Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, zaj video no yuav coj nej mus saib ib tug twm muaj peb rab kub, muaj ob rab ces zoo li tus nyuj, muaj ib rab ces zoo li tus tshis. Tus twm no nyob rau hauv lub teem Npeev Cai, yav qab teb ntawm teb chaws Nyab Laj na. Yog nej saib pom no ces thov nej ua tus ntiv tes tsa kiag zoo li tus kub twm no thiab rau kuv zaj video thiab comment thiab saib nej puas nyiam hom twm zoo li no na. Twm no txawv txawv li os, tus kub ces nkhaus pem nkhaus nrad li na. Twm, twm kub nkhaus ceev no xwb. Tus pog no nws hais tias no yog ib tug twm zoo nkauj tshaj, muaj peb rab kub nyob rau peb lub teb chaws. Tseeb tseeb no yog ib tug twm na, tsis yog ib tug npua no, tus pog no nws hais li no na. Nws hais tias tus twm no nyob tsev xwb, tsis mag mus hais ntoo, tsis mag mus ua liaj laij liaj laij teb. Sij hawm no muab nws xov zoo zoo li no xwb, tsam mas tib neeg tuaj muab nyiag lawm na. Tus pog no nws hais li no, nws pub zaub na, qhov no nws tias twm noj zaub no, tus twm nws teb tias aw, koj pub lawm ces noj kiag, noj kiag rau koj saib no. Tus twm nws hais li no. Tus twm no mas zoo nkauj tag tag li, tiam sis mas ua ib rab kub tuaj nruab nrab lawm. Coj mus sib nrau mas ntshe yuav cas heev thiab lauj, tej hom twm zoo li no. Txhob saib saib mas txaj muag na, luag muaj peb rab kub, twm no nws txawj hais li no na. Saib qoj muag les tuaj, nej saib ntau hos. Nrau kiag nws hais li ntawd. Kuv mas kuv paub lus twm os. Kuv mas ruam ib yam li twm thiab kuv paub lus twm. Qhov muag zoo kawg, plaub ntev kawg ua. Koj saib mog, koj sim mus ti thiab mog, heev kawg. Hom twm no nws tsis nyiam tib neeg tuaj saib no, nws muaj peb rab kub, nws tias nej txhob saib saib kuv, kuv muaj peb rab kub kuv twb txaj muag tsis tau tag rau kuv tus kheej no na. Nws hais ntawd na. Rab kub nyob nruab nrab mas nws zoo li tus tshis. Txhob quaj quaj mas, ces npaum hais tag no. No ces yus kuj xav yus muaj ib tug twm no thiab tiag, khi rau no ces muaj tib neeg tuaj saib ces kuv yuav ib kis ob kis, ib daim ob daim os. Li no xwb tiag ntag yog. Twj ywm na, npaum tseem hais na. Thaij li no rau tuaj rau nej saib, nej sawv daws saib nej txhob luag luag, tsam twm ho txaj txaj twm lub qhov muag thiab. Nyob tsam twm tiam ces twm ho los ua npua lawm, twm tsis ua twm nej saib lawm. Tib neeg saib coob thiab os, li no kub nkhaus ceev os, ob tug kub zias kiag. Thaij no xwb na, thaij me me los saib tsawg thiab, saib ntau nws txaj muag thiab. Bye bye nej os.